Daarna ik wel. Rớt đấy, còn tiền đấy không? Còn tiền đấy đưa hộ cho. Indonesië net echt heel leuk. Waarom gaan wij Nederlanders het nou weggooien, jong? Ik maak nog eens die vast bij de middel. Zo zijn we toe in Nederland. We only saw the machine and it just walked around. Ah, not yet come inside. Waar, joh? Kom nou. And they came here a long time ago during the war with friend in China.